ja nüüd viimane. Ma andsin oma koti poisile, kes mu kõrvale vudis ja palusin ta tuua kvardi Wild Turkit ja kolmveerand liitlise pudeli Bacardi ja Nejat koos jääga, mida jätkus terveks ööks. Meie tuba oli ühes Flamingo kõige tagumisemas tiivas. See paik on palju enam kui lihtsalt hotell. See on mingi hiiglaslik alafinantseeritud Playboy klubikesed kõrbe. 9 eri tiiba, mis on ühendatud galeriide ja basseinidega. Tohutu kompleks, mis on läbi lõigatud autokaldteede ja juurdepääsude labüründiga. Mul võttis kuskil 20 minutit enne, kui ma registratuurist kaugesse tiiba, kuhu me olime paigutatud kohale jõudsin. Minu plaan oli minna tuppa, võtta vastu napsud ja pagasilaadung, siis suitsetada ära viimane suur kamakas Singapore Grade ja vaadata Walter Cronkite uudiseid, kuni saabub minu advokaat. Enne uimasti konverentsile minekut läks mul seda pausi, seda vaikuse hetke ja pelgupaike hädasti vaja. See üritus tõutas tulla hoopis teissugune kui Mint 400. Too oli olnud vaatlemise ots, aga praegune nõudis osalemist ja väga erilist osalemist. Mint 400 oli veel tegemist põhimõtteliselt simpatiiko rahvaga. Ja kui me käitumine oli seal jääme ja solvav, siis noh, see oli nivoo küsimus. Aga sel korral oli puhtalt juba meie kohalolek jäle pilastus. Meil seisis ees konverentsil osalemine täiesti valedel alustel ja suhtlemine seltskonnaga, kes oli kokku tulnud selge eesmärgiga panna meiesugused inimesed trellima taha. Meie olimegi see ähvardav oht, mitte maskeeritud, vaid täiesti avalikult narkomaanid, kellel oli jultunud pöörane plaan, mille me kavatsesime täiega ellu viia. Mitte selleks, et tõestada mingit ammendavat sotsioloogilist teooriat, isegi mitte selleks, et teaduslikult mõnitada. Küsimus oli põhiliselt elustiilis ning osalemine oli meie kohus ja isegi kohustus. Mendid kogunesid Vegases kõrgetasemelisele uimastikonverentsile ja me tundsime, et narkokultuur peaks olema seal samuti esindatud. Ja üldiselt olin ma selleks hetkeks olnud nii sassis juba nii kaua, et selline tööots tundus mulle täiesti loogiline. Arvestades asjaolusid tundsin ma, et olen üleni oma karma võrgus. Kui vähemalt tundsin ma nii seni, kuni jõudsin suure halli ukseni, mis viis kauge tiiva minisviiti number 1150. Ma surusin oma võtme uksenuppu lukku, lükkasin ukse pärani mõeldes, oh, lõpuks ometi kodu, aga uks läks vastu mingit asja, millel oli kohe ära tundu inimkuju. See oli ebamäärases vanuses tüdruk, kellel oli pulder ja rinnägu ja keha ehitus. Ta kandis lohmakad sinist kitlit ja ta silmad olid vihased. Kuidagi moodi teadsin ma, et ma olen sattunud õigesse tuppa. Mind oleks tahtnud, ma oleks tahtnud teist moodi tunda, aga selle koha põnked olid lootusetult õiged. Ja tema paistis samuti asjaga kursis olevat, sest ta ei teinud ühtegi liigutust minu takistamiseks, kui ma temast möödusin ja edasi sviiti sisse astusin. Ma viskasin oma nahkportfelli ühele voodile ja vaatasin ringi, et näha seda, mida ma teadsin end paratamatult nägevat, minu advokaat. Porgand paljas, vannitu uksel, näol narkost väärastunud irve. Igavene degenereerunud sigabumise simma. Midagi ei ole teha, ütles ta. Näitas peaga bulderierist tüdrukule. See on Lucy. Ta näris naeris häiritult. Sa tead küll, nagu Lucy in the Sky with Diamonds. Ma noogutasin Lucyle, kes vahtis mind mürgise pilguga. Ma olin selgelt mingit sorti vaenlane, mingi vastik sisse murde tema teadusse. Ja selle järgi, kuidas ta toas ringi liikus väga väledalt ja jalust pinges, oli selge, et ta mõõdab mu tugevust. Ta oli valmis vägivallaks, sellest mul kui palju kahtlust, isegi mu advokaat sai sellele pihta. Lucy nähvasta, Lucy, ole rahulik kurratataks, tuleta meelde, mis lennujaamas juhtus, seda pole rohkem vaja, teeme nii. Ta naeratas tüdrukule närviliselt. Tüdrukul oli sellise looma ilme, kes oli just visatud saepuru auku, et võidelda oma elu eest. Lucy, see on mu klient, see on härra Duke, tuntud ajakirjanik. Tema maksab selles viidi eest, Lucy, ta on meie poolel. Tüdruk ei öelnud midagi, ma märkasin, et ta ei kontrolli end täielikult. Ta oli naise kohta tohutult laiad õlad ja ta nägi ja nägu nagu Oscar Bonavena. Ma istusin poodile ja pistsin käe nagu muu seas portfelli, et leida piprakaasi pallu. Kui mu sõrm leidis laskmisnupu, tundsin ma kiusatust palloon välja tõmmata ja lasta lihtsalt põhimõtte pärast seda tüdrukule näkku. Ma vajasin hädasti rahu, puhkust, pelgupaika. Ja viimane asi, mis ma soovisin, oli võitlus elu ja surma peale oma enda hotellitoas mingi narkost hullunud hormoon koletisega.
Mu advokaat paistis sellest aru saavat, ta teadis, miks mu käsi portfellis on. Ei, ütles ta, mitte siin. Siis me peame välja kolima. Ma keitasin õlgu, ta oli segi. Ma nägin seda. Ja samuti Lucy. Tüdruku silmades oli palavikuline ja hullunud pilk. Ta vahtis mind nagu ma oleks miski, mis tuleb kiiresti kahjutuks teha ja alles siis saab pöörduda tagasi selle millegi juurde, mida ta pidas normaalseks. Minu advokaat vedas end kuidagi tüdrukuni ja pani talle käe õlgadele. Härrad Jukk on mu sõber, ütles ta hellalt. Ta armastab kunstnikke. Näitame talle su pilte. Ja alles nüüd ma märkasin, et tuba oli täis kunstitöid. 40-50 pilti. Mõned olid õlimaalid, mõned sööjoonistused, kõik enam vähem ühesugused ja kõigil sama nägu. Need olid paigutatud igale poole kuu vähegi võimalik. Nägupiltidel oli ähmaselt tuttav, aga ma ei olnud võimeline seda paika panema. Sell oli laia suu, suure nina, erilised säravate silmadega saatanlikud sensuaalne naise nägu. Ülepakutud, piinlikud, dramaatilised portreed, nagu neid näeb noorte naiskunstnike magamistubades, kes on sattunud vaimustusse hobustest. Lucy, Lucy ma olin Barbara Streisandi portreesid, seletas mu advokaat. Ta on kunstnik, elab Montanas. Ta pöördus tüdruku poole, mis selle linna nimi oli, kus sa elad. Tüdruk jõllitas teda, siis vaatas mind ja jälle teda. Lõpuks ütles ta, ka Lispel, kaugel põhjas. Ma joonistasin need telekast. Mu advokaat noogutas innukalt. Fantastiline, ütles ta. Ta tuli terve tee siia ainult selleks, et kinkida kõik need portreed Barbarale. Me lähme täna õhtul Amerikaana hotelli ja saame temaga lava taga kokku. Lucy naeratas häbelikult. Vaenulikus temas oli kadunud. Ma lasin pipragaasipallooni lahti ja tõusin püsti. Meil oli ilmselgelt tegemist tõsise juhtumiga. Ma ei olnud absoluutselt arvestanud võimalusega, et ma leian oma advokaadi happelaksu all andununa mingile väärastunud kuramaažile. Nii siis, ütlesin ma, ilmselt on nad meie auto selle aja peale siia toonud. Lähme toome pakiruumist asjad ära. Mu advokaat noogutas innukalt, absoluutselt lähme toome asjad. Ta naeratas Lucyle, me tuleme kohe tagasi, ära telefoni võta kui sellise. Tüdruk naeratas ja tegi Jeesuse friigi ühe näpu viipe. Jumal õnnistagu teid, ütles ta. Mu advokaat tõmbas jalga paari alt laienevaid pükse ja selle läikiva musta särgi. Seejärg ilustasime tuvast välja. Ma märkasin, et tal on raskus orienteerumisega, aga ma ei kavatsenudki tema olukorda kergendada. No, ütlesin ma, mis su plaanid on? Plaanid? Me ootasime lifti, Lucyga seletasime. Ta vangutas pead, üritas küsimusele keskenduda, persse, ütles ta lõpuks. Ma sain temaga lennukist tuttavaks ja mul oli kogu see hunnik hapet käepärast. Ta keitas õlgu, tead, need pisikesed sinised torukesed, Jeesus, ta on täielik usu hull ja vist viiendat korda kuue kuu jooksul kodunt jooksus. See on kohutav. Ma andsin talle ühe kapsli enne kui arugi sain ja persse ta pole kunagi isegi ühtegi jooki teinud. No, ütlesin ma, tõenäoliselt läheb kõik hästi. Me võime teda laksu all hoida ja narkokonverentsil ta tagumikku müüa. Ta jõllitas mind. Ta on selle töö otsa jaoks täiuslik, seletasin ma. Pollarid annavad 50 toltsi näost, et teda alistumiseni peksta ja siis mitmekesi keppida. Me võime ta kuskil kõrval tänava motelli pikali panna, riputada toa Jeesuse pilte täis ja siis lasta mendita peale lahti. Kurrat, ta on tuge ja küll ta hakkama saab. Mu advokaadi nägu tõmbles kurjalt. Me olime nüüd liftis, hakkasime kohe alla foeesse jõudma. Jeesus Kristus pobises ta. Ma teadsin, et sa oled haige, aga ma poleks kunagi arvanud, et sa midagi sellist ka välja ütled. Ta paistis olevat vapustatud, ma naersin. See on puhas ökonoomika, see tüdruk on taeva lingitus. Ütlesin seda näol ehtne Bogarti naeratus, nii et kõik kambad paistsid. Persse, meil on näpud peaaegu põhjas ja siis järsku sa korjad üles mingi pringi hullukese, kes võiks meile mitu tondi päevas teenida.